Значит, теперь косинки гели. Оппоненты райовые. Қыз болсам, атыңыз кім болды? Тілек. Тілек Мырзаға қолшалар басып, Тілек Мырза. Қайдан келдіңіз? Бішкек шарын тұрғыны ол. Бішкек шарын тұрғыны Тілек Мырза жақсы. Ең жақсы сапатыңыз қайсы сіздікі? Емгетшіл. Емгетшіл жігіттен қолшалар. Қаралаш қанша роза көтерілді. Рахмат сізге. Рахмат. Бұл жерде дағы бір краса шықты бар екен. Атыңыз кім болды? Иә. Улан байкен сапаты қайсыл, ең жақсы сапаты, қандай адам? Жөнде тұр, е? Ең жақсы ғой? Вай, Улан байкен болса барыз әрі. Жақсы. Атбашы, үш көпірі, Туыз аянчасы, атбашы аялдарына каналдарды қазып берді. Айылдарына каналы, Гүлменет, анан ең креативді ұғып, Гүлді тапшырып беріп қойыңыздар. Пасырдыңымы, жөнеле бермесін, жібек мен өзі. Жөнеле бермесін, креативді ұғылып, бір башқа чағып, Гүлді ұйғар қойыңыз. Давайте, Улан байке. Улан байке, сіз тапшырыңыз Гүлді, алға чөлі. Алға чөлі. Алға чөлі. Алға чөлі. Ой. Улан байке, айвай жөнел бірекеніз. Улан байке, Сұлтан сіз иманда емес мұй? Улан байке, молодец. Екі жылы Бішкектен бір қыз атпайды, әтеліне бір кастик мам сізге өзім. Келіңіз әді. Ей, еші басыңыз ға? Кезек сіздікен. Ооо, шоулар. Сонын, сонын. Жана. Жана бол. Бүйшекті қанғысандыңыз. Келіңіз. Ооо. Ама мо. Күлді, күлді, фрагетке шалсалды ба? Үйге отын ап келгенден ап келді ба? Сонын, жібек айым сізді ұсаталы күлдір сіздерге арналған болшы біздің балдардан. Чоң рахмат, сізден бастаушамыз. Алами... Жана, үш конкурсантыңыз кімдер болды ұшыларды финалға шақырауыз келіңіздер? Бізде дағы үшін. Үнче Асқар Тілек. Да? Үш өңіздер, е? Улан байке! Улан байке! Сізді ақ ұш қойын бай! Ады, мұндай ретір тұрсы Улан байке, мен жанда тұрсын. Жалдар, бекерам тамашылы отасын, ұшыл бойдан қалып-қалып, атбашылары келін болып қол жүріңіздер. Олат ағы, бізді мұрзалар, мұнаке, дал ұшыл 3 жігіттеміз, екінші турдан өтіп, үшінші турға аттанмақшы, үшінші тур кейіншерек өтет, ал алдын ала мағлұмат береміз. Үшінші турдың талаптары жөпченің көй, өзіңіздер жөнді видео тапшыңыздар керек, креативді ош керек, видеоның мазмұны өзіңір жөнді, қайсы ішменен әлек боласыңар, анан емнеге, не үшін жібек сіздерді таңдаш керек. Ал емей үшінші тур дайар болып қалғанда, ал видеоға үшінші турға дегелі кастингке бардығыз көбе боласыз. Біздің мұрзаларды қол шауларымен ұзаталы, екінші тур үші үш мұрзаға игілік доп жейіндікталды. Чоң рахмат сіздерге. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Красавчик жігіттеріңіз.